Hatani dewata turupuk epistel de Bornginon imana tersurat di pasal menopat ayat 2 sampai sia songonon ma didok disi tajahama marsika sorin. Saya lusi mau wale dewata ni hati gorakku yahu jauho jala palubang ahu jupang hagogodan asima roham diau jala tangihom ma tangyaki. Iya hamu pinopar jolma sadia lelengon dolea rohamu dihasa halemki sadia lelengon doha holongan ni rohamuna nasoha sea jala di loronuna gabus sela. Unang sobot hamu marha surungat do di bahai Jehovah akka hasianna matua ditanyo Jehovah do molo hujo ibana. Osohon hamu hian asaunang dapoton dosa marhusaria marohamuna dungro di podamu hamu asasonang hamu sel. Pelehok kamu ma pelehon hati goran jala maraposat tu Jehovah mahamu. Lamdo akkana mandok Tumise manupakan nandengan tuhita alai ale Jehovah saya pasondakon matu hamis sondang di bohimi. Gumodang dolas ni rohakku di lehokko siad dina sida di hamamasa ni gotilon eme dohot anggur nagabi situtu sonang doahu papeak huhut mamit tornok aisa sadahodo ale Jehovah pasonak konau maringanan ido saatna martua dohalakna tumangihon hatani debata jalana upeopsa amen. Mari demahita. Asini roha dot dame madehamu nasian Tuhan di bata Jehovah dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Dihita salutna amanami do inanami hita napungu di bagas gerejaon inang disude aka nama dohoti marhiti aplikasi live streaming
di bagasang bornginon ima di pertanyaan sektor hatan itu hatta nagabi ujahan nagabi si pausuru surota ima sian hatan itu hatta nah di surat pangukapon 5 ayat 10 sada rodi ayat 14 songonom madu di sini dungi mamereng ma ahu gabi hubigi ma songon suara ni torop suru-suruan humaliang habang sai nang suara ni aka parngului don aka situai ia torop nasida marloksa-loksa jala meribu-ribu marsuara nagugu nasida madok nata mado biru-biru naung terbunui majalo hagugun dot hamuraun dot hapistaran dot sahala dot hamuliaun dot hasangapon dot puji-pujian gabi hubigi masuarni nasa nati nopa akana duanwa gijang di tano di toru ni tano rodina di laut tung saluhun na di bagasan akai madok puji-pujian dot hamuliaun dot hasangapon dot hagugun rodi saling liling nama di ibana na hudul di habang sai dohot di biru-birui jadi di dokma opat parngului ma amin laos manukap ma akasituai huhud marsobba molo di dalam bahasa Indonesia dikatakan maka aku melihat dan mendengar suara banyak malaikat sekeliling takhta makhluk-makhluk dan tua-tua itu jumlah mereka berlaksa-laksa dan beribu-ribu laksa. Katanya dengan suara nyaring anak domba yang disembelih itu layak untuk menerima kuasa dan kekayaan dan hikmat dan kekuatan dan hormat dan kemuliaan dan puji-pujian. Dan aku mendengar semua makhluk yang di sorga dan di bumi dan yang di bawah bumi dan yang di laut dan semua yang ada di dalamnya berkata bagi dia yang duduk di atas takhta dan bagi anak domba adalah puji-pujian dan hormat dan kemuliaan dan kuasa sampai selama-lamanya. Dan keempat makhluk itu berkata amin dan tua-tua itu jatuh tersungkur dan menyembah. Ima sahatna dihita salutna di bagasan holong nasian Tuhan Yesus Kristus molo tapai ihut di berita di buku pangungkapon manang di buku Wahyu masih gudang doju panghita di si taringot sada pewahyuan manang sada keberadaan nanaing masa dope ditiki di patuduon debata imatu si Yohanes si siani Yesus ditiki si Yohaneson ima terbuang di sada pulau na marguar di Patmos jalabui dohonon hira di tahun 84 Masehi manang tahun 84 dung Kristus disimat masa pangaliliun nama seposa tuganuk halak siuton Yesus ima ditiki di pemerintahan penguasa ni halak Rom ima Kaisar Domitianus jala di sido di pamasa aka odam-odam pangaliliun pamusan ora-ora tunasa halak namang hitun Yesus jala di sima gudang do namate martir jala gudang do akanang na murtad ate na lapatan na so mampu laho maka tidakon mapertahaton haporsion itu Kristus jala los si Yohanes do salah satu sian sisani Yesusi na tartakup alani nama pertahaton dohot nama berita-berita nauli taringotu Kristus namate jalan hehe nama ngalon haluaon tugan colma jala di bolok kodo
ima na marguar di sada pulau Patmos, ima di sekitar di Asia Kecil lu ya teh. Ale di situ di patuduan debatado tu si Yohanes sada pernidaan, sada pewahyuan. Naso hea di ida ibana teh. Lapatan na mulu di bahasa Yunani di dok adong sada keberadaan nanaing masa dope tu ari sugut dumubi taringot tu banua gijang sugut imana marguar apokalipsis wahyu pewahyuan hidup guarna di ayat di buku di dok pangukapon wahyu karena Allah mewahyukan satu penglihatan yang belum pernah dilihat oleh manusia tetapi dibukakan kepada manusia imatu si Yohanes. Nah, aduna dibuka hon di bagasaniate, aduna di patuduan. Imana kini di ayati ima sada kondisi situasi tu arisogutiate. Pabuahon na tutu situ tudo di ida si Yohanes asa mertujuan ngolu ni halak na porsiai ngolu na manghiton Yesusi unang gabi talu binahini akar namasa di ngodu na di portibion asa unang gabi dietong rohani jolmai babua nasa na nidok ni Yesus nasa na binaga bagaw ni Yesus nabui do molo ala ni situasi saya didok do i songon sada dongeng manang sada kekosongan taringot tu nadidok ni Yesus tu bagasan diri halak nama kaporsai manang mangiuton ibana. Los idu di patuduan tu hatta ido ate sada pewahyuhan di sondidok imana kiningan sian ayat 10 sada 1 ayat 10 bati imana didok di bagasani adong ma di si di bereng torok ni suru-suruan humaliang kabangsai ate. Nang suara ni aka parngului aka situa torok na sidang marlok-salok sajalan beribu-ribu namar lapatan nasi tong doi adong banua gijang ni adong do surgui nagabe inganan manang sada nasi tong ikon jaloni ganuk colma jala tu sido ganuk halak na porsia ya te jala odo di patuduhon sugari nang di patuduhon Tuhan ini mungkin bisa jodoh dohon ini akajol matiki omong kosong lihat sesuatu dongeng do taring tuban wa gijang manang didok jolma ahana didok ni Tuhani Holandina laho mangaleon asa unang pola gabi pahacitu di rohani jolma nama ngulu di portibion apa daung ate memang ido kebenaran na di ida si Yohanes ate ale sudah nai di bereng ibanai Papua di sido ganuk halak na porsia sudah ikon sahat dalam masuk di bagasan na didok nakiningan ima torop ni halak namar suara di bagasan ni ate jadi sa sitong na boy doon di versi Yohanes isi do na toropi ate ima akahalak na porsia ate termasuk hita atik pedang dope saat hita tusi songonan di si Yohanes na di patuduh debata hita dudu di si Holan dulu na didok di bagasani di akas suara torop halak nakiningan nakin nama makau suru-suruan humal yang bangsai nang aka parngulu aka situa do torok nya kamar lok sana beribu-ribu lapatan dang nektaretong beyate gudang nak jala bui do tabayak kunia de asugari haduan baju pak kita di siate ba di sima ita namar surat-surat jala marulupu lupita jalan jelas di sido dan adung be nama ngalili hita
Dangadong be nama ban sahit dihita, dangadong persahito be, dangadong hasusah be, dangadong namale. Odo na sada kebenaran na ikon hapor siyaut tadi ngulut tawon. Asa dito nga to nga di ngulut ka nang namasa di Portibon so tung gabi holan taida siya sudut secara inganan ni Portibion do ate. Alana jujud do jolma. Holan di bereng do akan namasa holan seolah-olah ngulunai diukur batas Portibion. Molo tak ukur do dirita ngulut da holan batas di Portibion memang dongonut tama masai parir do ate. Masai hacit, masai pahit. Atik pe di bagasan di Portibion gudang do akan atonggi jalota. Ale tetap masuk soring deui. Ale sudah naik salpu do molo didok di bagasan aka ayat na asing ate. Salpu do akan nasa na di Portibion ate. Magargar aka tano do langit. Ale jupang ma ima di tano nai baru do hita ima di surga ate. Dala odo na ikon gabisi tiopan di ngoluta. Asal lapatan na di bagasani dina hapor siaota na doho tita marsuara na gugu di bagasan banua gijang sogot imana madok na tama do biru-biru naung tarbuni majalo hagogoon do hamoraon hapistaran do sahala do hamuliaon do hasangapon do puji-pujian odo ede suara iya te di banua gijang odo edeta iya te anon haduan hita do maswara honia te di banua gijang alaniaha ala nungah di tobus hita alaniaha do hita ala nungah tatiup hapor siot tanaman tongia te ale mulu di ngolut taon lapatan na bali hita sian hapor siot ta alani Portibion songona udok nakiningan godang do ditiki zaman si Johannes ditiki abad pertama na nadalu hapor siot na buah mai berarti nasida dak pasti dohok di bagasan niate holan natama natusi ima na toktong namarsi hohot mol di aka ayat nasidat ya tiuk matu pelmi unang adung na babuat napatan na tupal hangoluan na dipinasan ide patah hangoluan ni dada holan aka nata atusi holan na pasu-pasu na boy di Portibion ale tupal hangoluan ni na manotong ni dok di si ima di banua gijang sogot odoi jadi akhir daripada perjalanan hidup manusia bukan hanya di dunia. Nah gundangan colman waengon saya mamikir holan di Portibion atau ema amang ayah hapolai ko pikiron banua gijangi do ari sugui dak taboto-botoi aka halak na soprosia di pandohan songoni ale melo halak na porsia umarga do songoni do Paulus ate umarga do tungolu sugut do ngolu na so taridai dina sian na tarida na ditanoon alaniaha ala nunga mangulu di bagasan dirina sakabona do dirina dohot hangoluan na pinatupan ni debata de bagas dirina itu sada ciri khas di ngoluni halak na porsia molo nunga sakabona dirina dohot debata dohot di hatanai di bagasan ngoluna dan gak bisa ada na ubelga na masa di tonga-tonga di Portibion termasuk akahamoraun arta do asangapon na di Portibion dan idong gak ubelga dirina adong na ubelga di bagasan dirima imana kiningan mahkota kehidupan di sorga kelak dalam hidup kita. Nah sonari saat tu dia duhita dinalahu mangauhon manang terukir roh yang mengatakan itu lebih besar yaitu mahkota kehidupan yang sudah dikaruniakan Tuhan dalam hidup kita dalam hidup. Dan namanduk molo ditaringoti tu banua gijang molo ditaringoti tu hatani debata dohor akabaga-bagan debata nguluta gabe hira naswadung lapatan mangulu di Portibion daung ati ai justru molo ditaringoti du banua gijang tataringoti di bagasan nadidok ni debata sasitong na mangalen gugu du di hida doh pos ni roha salili kita mangulu di Portibion
adong do huaso di hita dina laho boy jupang di hita ima hangoluan na pinasak ni debata di tonga-tonga di portibion jala disempurnahom mamuse ngolutai satu ujung nila kata ima satu banua gijang alani disodo di dok nang disunggul itu hita pabuah asa tok-tok kita gabe masuk di bagasan akan nama loksa-loksai di sonate buado cara nguluni halak Kristen asa panean ibana di hangoluas subut dan arung na asing dia muamanami di nanami di ngulutta hanya kita tetap hidup bertahan di dalam iman kepada Kristus. Bertahan kita mempercayai apa yang sudah dikaruniakan Kristus di dalam hidup kita. Itu yang pertama. Nunga di palua hita sian dosa hamatian. Jala di parade dalam di hita ima sahat Tuhan ngoluan na saling lilingna. Jala lubi siani muse di bagabagon debata do huaso di hita marhite to di porbadia na marturasi tu golu ni halak na porsiai di nalau manalu ho portibion ikon ha porsiaut tadi takas biate alam naing masuk nama hitan non tu sada situasi imana margoar masuk kita dung naik tua Yesus tu manua gijang dungi di tongosima nama imana margoar hasa saur itu di purbadia ido nama ngalen gugu tunggulu ni halak porsia jala ido nama ngalen tu hita sahat tu tikion ima hagu guon di hita lau manaluhu portibion nah iparadi Tuhan ido sudah iya teh ni ngulut tahun anak hidup saya diarau di bagasan hatan ini batas sungguh di Paulus saya taihutum ma rohatodi hidup di dalam roh Tuhan bukan di dalam disebut dengan kedagingan ataupun hal-hal bersifat roh keduniawian molo condong do hita tu na padua honakina roh keduniawian mana jujun saya taetong do portibiodo nagabe dewa nagabe na ubalga mangalehon lasni roha di tonga-tonga ni mulut tahun nanti. Nah alani do dia muamanami do inai di bagasan hita napas pausurusoron hatan itu hat tahun neng taida di bagasan trupukon pasidohot do hita di bagasan ni nah di bereng si Johannes alusna ikut dohot do hita di bagasan ni ate molo pasidohot hita haduan ahado si paradiot tadi ngulutta di portibion imana kiningan marsi hohot hita di bagasan hapor siatu Tuhan unang telu hamu bina ini portibion unang gabe tarela hita di usip-usip ni si bulis na say si pata mangusipi ngulutta baik di tonga-tonga ni ulauta di keluarga di parsaorat tadi masyarakat do di akat tantangan namasa numayengon termasuk tanda-tanda zaman nadong waingon puido menggoyang rohani jolma gabe dak porsiai mana tu debata apalagi masa ma si pata di nguluon akah hamaolon hapursuon mangulu si ganu pari iya deh itu bisa membawakan kita semakin menipis dan semakin kendor dan pada akhirnya kita tidak percaya apa yang dikatakan firman Tuhan dalam hidup kita. Ada melon marsi hohot totong hita di bagasat Tuhani marhite hatana di sido hita totong gabi di patalu sahat tu ujungna hita lau majalo hanguluan sahat tu ujungna salile kita mangulu di portibion majalo haguguon nasihat Tuhani manaluhon dohon dinalaho manggaragu na majalo ima taringo songo dia ma baga-baga di debata pasu-pasu di debata di tonga-tonga ni ngolutta songon halak na porsia
marhaposan tu Jehovah mahamu, marhaposan tu Jehovah ma ima di bagasan Yesus Kristus ido dalam di hita asa terpabongot hita sahat Tuhan nguluan nasa yang leling na di ari sugut. Amin. Martangyang mahita moliati ma Tuhan di pengajarionmu marhite hatam na hubege kami di bornginon asa pasidohot kami ali Tuhan na gabi mian jala mangedeom puji-pujian tuho ali Tuhan di banua gijang sugut na tamado biru-biru naung terbunui manjalo hagugun dot hamor moraun hapistaran sahala hamuliaun dot hasangapon dot puji-pujian alania li Tuhan pargugui mahami salilik kami mangulu di portibion manang songo dia ma ragam nina wadu pihami hamaolon dot parsurion ngulu alai leho matuhami toddi na marsi hohot asa marsi hohot kami marhapusan tuho li Tuhan di ngulu nami marsi hohot di haporsion nami ali tuho naung takas hu hapusi hami nunga dilihat kodo hanguluan di hami asa jupang di hami ali Tuhan ngulu na saling liling na di banua gijang sugut nang hagugun di hami marhitito di porbadia mana luhon nasa na wadupai hami di tonga-tonga ni portibion ali Tuhan asima roham sai pargugui maganup hami lao toktong mangululon nami ali Tuhan mangasahok ko jala marhaposan tuho di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho. Amin. Marede hita sia nomor 574 ayat sada. Tapasada rohata martangyang mahita sobbanami madiho ale Tuhan marhite Yesus Kristus puji-pujian dot homalate omma di sobbahor rohanami tuadupammu nasun badiai ale Tuhan ala dipakilala rohanami do ale Tuhan di pangaramoti ommu di hami saluhutna didongani hodo hami ale Tuhan siap bagas nami be dohot siana akau laun nami be rotu bagas joromon toktong di bagasan hai pason jala di bagasan las niroha ima alai Tuhan apalah di bornginon di pertangyangan nami Tuhan Jehovah di bata nami nunga di bege hami hatami naung pinasahat nina posom marhite naung dibege hami Tuhan anggiat maboy di peop hami jala boy di ulahok kami dia ka parnguluan nami siganubari Tuhan Jehovah debata marhite Tuhan Yesus Kristus buanon nami do Tuhan di bagasan tangyang nami huriamon dia ka pakobasion nami ale Tuhan terlumobi male Tuhan di kami parhaladuni huriamon pasu-pasu mahami saluhutna suang songoni nang calon parhalado
Asa margogo hami Tuhan dinalau makobasi huriamon. Lehon narikoti di hami Tuhan. Asa marhitea le Tuhan marlas ni roha hami. Dinalau makobasi huria HKBP Cimanggison. Suak songonima le Tuhan di uluan nami pendeta resort suang songoni nang pendeta fungsional posroha nami ale Tuhan pergugui nasida perbisuhi nasida dinalau manguluhon huria namion asagabe dengkan huria namion ale Tuhan ruas na mangolu maon ruas na marhapor siau tuho Tuhan Jehovah debata amanami buanon nami do Tuhan di bagasan tangyang ngami ruas ni huriamon godang do namasa di parngoluan nami sigano pari ale Tuhan silas ni roha aka parukilon parsahiton doklan nasing ale Tuhan molo tungadong di ruas ni huriamon ale Tuhan dia kana marsahit ape hom matanganmu nasun badia itu dang dok pamatang ale Tuhan asamar hitei boy malum nasida sian persahitonna mulu adong Tuhan naung leleng marsahit na sumar saujungan say terus di bagasa persahiton rodo hami marsoba tujolo mabali Tuhan apala di bornginon huboto hami do ale Tuhan dang adong sahit na soboy di taluoko dang adong sahit na soboy di pamalupo pamalum masahit ni nasida ale Tuhan asaboy nasida Tuhan marlas ni roha marsaor dot hami di huriam HKBP Cimanggison lau mamuji pasangapon guarmu nabadiai suang song di malay Tuhan diaka anakon muna pinalume hommu tu hami saluhutna diaka dana kale Tuhan sekolah minggu pergogoi nasida le Tuhan ramoti Tuhan lehon tong-tong dame nasurmu itu nasida le Tuhan asagabe jolma napistar namalo mabiar marado poko le Tuhan si pangoloi mai di aka poda ni natorasna terlumubi ma si pangoloi di le Tuhan bono nami do Tuhan di bagasat tangyang nami suang-songoni aka remaja naposo toktong ma di bagasan pangaramoti ommu Tuhan Jehovah debata amanami suang song lima Tuhan dia akan tua-tua nami akan naung lansia naung sudah gogo le Tuhan lehon gogo tu nasida le Tuhan asaboy nasida Tuhan madalani ngoluna di bagasan las ni roha asaboy nasida Tuhan marsaor doto le Tuhan di bagasan pamujionna dia ka punguan kategorial le Tuhan Tuhan debata Jehovah buanon nami do toktong di bagasan tangyang ngami ale Tuhan diaka ia nakomu naung waktuna marumah tangga alai satu sadario Tuhan dang dapota jodoh posrohan nami ale Tuhan patudu ma rokap tunasida nani halomon rohana terlumuwi ma di halomon roham Tuhan asaboy nasida Tuhan marsi hawalong aja lama muka rumah tangga na baru lam godang keluarga nalau mamuji pasangapon guar muna badiai suang songoni malay Tuhan dihami ruas ni huriamon dia ka perkarejo Tuhan pasu-pasu masude dia kana niulan di tangan nami doa ka pikiran nami alay Tuhan asa tok-tok kami marlas ni roha di nalamad dalani ngolu nami si ganupari suang songoni Tuhan dia ka pertiga-tiga toktong maho na mga leon pasu-pasu tu nasida leon akapangomoat tu nasida asa marlas ni roha nasida Tuhan bangulaw na kasiulaw na Tuhan mardami sonang rap marsaor di huriamon di bagasan las ni roha debata Jehovah buanon nami do tok-tok Tuhan di bagasan tangyang nami negara nami onale Tuhan akan manguluhan mulai siat tingkat RT 1 presiden ale Tuhan
Homana la mangalio gugu di nasida, homana la mangalio bisuk di nasida, asaboy nasida Tuhan, di bagasan holong nasiak koi dinalau manguluhon negara namion. Asaboy Tuhan negara namion gabe negara na adil dok makmur. Tuhan Jehovah di bata amanami, perdosa nagurang dohami ali Tuhan. Urasi jalase sama dosa nami alai Tuhan asa talup hami majalo kapasu-pasu na naik si pasahatom Tuhami alai Tuhan ditikina Tuhan non neng merdungu sirang dohami sian bagason asini roham mana sotu pasirang siak kami linggo mami mahami marhite holong na siak koi dongani hami mulak tu bagas nabi be di bagasan hahi pason jala di bagasan las ni roha jupang dohot aka keluarga di bagas nami be. Tuhan jaloma tangyang ele-helek nami kolam mga sahon anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nai martangyak kami Tuhan. Amin. Di namarede hita sia nomor 790 ayat sada rodi ayat 2 los di somata pasahat piliata tuhuria. Tatangnya kemapilian atapasahat di bagasan obason martangyang mahita ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroni saluhud sila nehon na dinggan dot nasa ulibasa na maniutus pasatami masian nehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na khusus di julum pasu-pasu may jara ramoti asa uparahasya kami pilihan pati bulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam dohot di porti biong buhay marohanami marhiti hiti todim asal mutadah kami goreng silan dihon mi tu kami asal mgir-gir kami mandok mulyante tuho marhiti hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin rap mahita mangidu di tangyak tai ali amanami na di bunai gijang Sai benar-benar mawarmu, sai Roma harajomu, sai
Dewa Mahamisian Pangabu Ayhudu na punah rajau Daud hagugun Rodia sangapos saliling nililing na Asini rohana sian Tuhata Yesus Kristus Dohot holong ni rohana sian di bata amata Dohot parsaoran itu di porbadia ma Nama masu-masu hamu saluhut na amin Dihita salutna amanami do inanami napungu di bagas garijata saksong ini nang nama dohoti di aplikasi di live streaming di bagas Mornginon kami sebagai nama ngula manang namar hubas di pertanyaan sektor di bagas Mornginon lima sian organis song leader saksong ini nama rakeda dot nasibuan tang yang pangudianon nang kami sedih nama buan berita nauli pasahat untuk hita saluhutna selamat malam madi hita malam baik madi hita salutna horas